Après notre brillante introduction aux sciences de la connerie universelle et un rapide tour d'horizon de ses formes les plus emblématiques, il est temps pour moi de vous parler de la connerie étalon, celle qui ruine la vie et le cerveau de tous ceux qui s'en approchent, l'amour. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser, mon cul. L'amour est un vieux pigeon crevé qui empeste la mort et contamine celui qui s'en approche de trop près. Petite précision, je ne parle pas de l'amour animal et instinctif que nous portons à nos enfants, mais de celui inutile et dévastateur qui nous pousse vers un être humain lambda pour lui offrir nos sécrétions et notre cerveau. Qu'est-ce qui pousse un individu apparemment équilibré, voire intelligent, à sacrifier sa libre circulation, son intellect, ses passions et sa jouissance à boire le lait au carton pour une revêche acariâtre qui le deviendra, qui troque si vite sa peau de pêche pour une peau de hareng? Est-ce que des innocents frappent aux portes des maisons d'arrêt pour s'y faire incarcérer volontairement? Est-ce que le fier rhinocéros s'invite à un congrès d'un puissant chinois corne en avant? Oui, vous avez deviné. Tout cela est l'œuvre démoniaque de notre ami, la connerie. J'en entends qui disent que l'amour est une chose formidable, que c'est ce qui fait tourner le monde. À cela, je demanderai courtoisement de la fermer et d'aller sortir les poubelles avant de se prendre une bordée et de dormir sur le canapé. Le mariage d'amour et toutes les conneries qui vont autour est une belle invention de notre brillante époque. Le Saxon, le Maure ou le Moyenâgeux se foutait pas mal de savoir si sa promise lui donnait des papillons dans le ventre et le faisait parler comme un demeuré. Il épousait des terres, une dot ou un nom et troussait sportivement, hors contrat. Mais l'horreur d'une telle infamie ne pouvait que faire hurler notre époque. Alors, plongeant dans les pires lignes des récits d'amour courtois, elle inventa l'amour pour tous. Le gueux comme l'usurier purent à loisir aimer comme Tristan et Maisel, et fondèrent un foyer chrétien basé sur l'amour, le respect, le partage et la consommation. Comme souvent, cette connerie devint la norme et le bon fonctionnement de notre belle économie de marché put alors compter sur les ménages, cette valeur sûre que l'on nous vend pour idéal car fondée sur l'amour de deux petits êtres fragiles et non pas sur la volonté avide des marchands de bonheur ménager payables en 3 fois sans frais. Mais nous fonçons, tête baissée, connerie au poing, moi le premier. Et le joli minois de la belle inconnue nous laisse entrevoir l'espoir d'une normalité sociale agréée qui nous mettra à l'abri du procès en sorcellerie. L'homme qui n'aime pas les femmes, ou la femme qui n'aime pas les hommes, autrefois tranquilles et protégés, ont enfin le droit de rentrer dans le grand marché. La civilisation est sauve. Je sais, je parle plus de mariage que d'amour. Mais les deux sont complices et partagent le même crime, celui de déposséder l'être de sa capacité de réflexion, de création. Combien de génies et de chefs-d'œuvre sont morts dans les pantoufles castratrices d'un amour domestique? Pourquoi viser le cœur alors que ce qui nous intéresse vraiment se situe plus bas? Certes, il est plus facile d'arriver à ses fins en jouant le simulacre de l'amour, mais c'est en allumant sa clope, répandue près de l'attachante princesse, que l'on se rend compte de la connerie prononcée devant un plateau de fruits de mer, à cause de ces 2 putains de bouteilles de blanc qui vous ont mis la fournaise dans les brais. Mais la connerie magique fait son office, et lorsqu'elle vous attrape le bras et vous demande d'éteindre votre tige pour lui faire un bisou, vous obtempérez comme une larve immonde, et c'est la fin. L'amour m'emmerde, les amoureux me donnent la nausée, mais je n'ai rien trouvé de mieux pour éprouver ma connerie, alors j'aime et j'épouse, comme un con. En amour comme ailleurs, la loi de l'emmerdement maximum est de mise. Non content d'avoir perdu sa liberté, sa fierté, son cerveau et son temps, l'amoureux veut aussi perdre son identité. Là où le kidam se prendrait un bourre-pif à l'annonce d'un « Tu veux bien éteindre ta musique de merde ?» l'amoureux répondra un mielleux et répugnant « Oui chérie, bien sûr, car l'amoureux est con.
Il ne se rend pas compte que tel un Faust ménager, il vend son âme pour assurer sa descendance, propager son ADN et assurer son confort génital. Un escroc disait que l'amour consiste à donner quelque chose que l'on n'a pas à quelqu'un qui n'en veut pas. Mais la réalité est pire que ça. La belle aimée veut vous effacer, vous anéantir, consommer votre âme comme une goule infernale. Elle veut que le tigre sauvage se mute en gentil chaton et use des ruses les plus fourbes pour arriver à ses fins, avoir le contrôle total de sa créature. Et l'amoureux s'en fout. Il est anesthésié par les 2 mots gentils et les quelques caresses que la vampire lui jette en pâture. Il est foutu, il n'existe plus. Il a quitté le monde des humains pour celui du couple. L'amour se change en crainte, puis en peur panique que la créature s'en aille, mais l'amoureux est con. Alors il devient plus docile et sacrifie sur l'autel de la reproduction la dernière graine de fierté qui lui restait. Puis il devient père et découvre enfin ce qu'est l'amour, le vrai, le seul. Et il réalise à quel point il s'est gouré toutes ces années. Mais il est trop tard. Tiens, je m'aperçois que cette vidéo est terriblement misogyne. Chouette, tant mieux. Plus je suis con, mieux c'est. D'ailleurs, c'est con ça, la misogynie. Ça mérite enquête. La prochaine fois, je vous parlerai d'un sujet beaucoup plus léger, la démocratie. On va rigoler. D'ici là, vous pouvez vomir votre amour dans les commentaires et montrer mes jolies images à vos amis. Vous pouvez vous abonner et vous pouvez aussi aller vous faire un petit ballon de rouge. A bientôt et n'oubliez pas d'être con, moi j'y travaille. Si je vous parle de mon père, le soir toujours des cœurs, les chiens